Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 30 kan bulan ng Setyembre taon 2023. Liwat may nga hatod sa indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon, pun Lunes hasta Sabado. Live nito kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangarang kang bilog ng news team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, Naga City Industrial Park sa Barangay Carolina, Piglalaw umang mataonin 10,000 o sobra sa 10,000 na trabaho na ipigdeklarar bilang Special Economic Zone. Ang detalye sa haliki Risa Santos. Sa bisa kang Proclamation No. 299 ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., idineklara na ang nasa 25 ektaryang lote sa Uptown kan Barangay Carolina, Naga City bilang Special Economic Zone. Aapudong Naga City Industrial Park, ibiniklad ang Site Development Plan kaini durante kan paglunsar kan Domingo sa presensya mismo ni Philippine Economic Zone Authority Director General Tereso Panga, nakatuwang sa pagpanday kan proyekto ni Alcalde Nelson Legacion. Nag-atindir sa okasyon ang mga opisyal kan sangguniang panlungsod, DTI, DPWH, DOLE, DICT, DepEd, Naga City Investment Board, PCCI, CSCCI, MNCCI, REBAP, PICE, sektor ni negosyo asin mga punong barangay. Kan Agosto 9, 2023, pinakiulayan ko si Gabos na nagkuhan yung picture kay ito na mo na mag-post. Alagad, kan nasabing petsa sa opisina mismo kan PESA, kaibanan ang satuyang Director General and Developer, Engineer Emeterio Aman, pinirmahan ang Ecozone Registration Agreement. Dahil man po kayan, ang Naga City Industrial Park, PESA registered na nakaipuhan para mag-operate ang sarong Ecozone. Kaya kita po dakula ang pagpapasalamat that finally we are granted with this very helpful economic privilege and opportunity. Taon 2015, pinunan ka dating administrasyon ang plano digdi sa inisyatibo kan pribadong rubber parts as in automotive company na Fuji. Sumunod na taon, napirmahan ang tripartite agreement kan LGU Naga, Fuji as in developer na Enjoy Realty Development Corporation, kapartner ang may sadiri kan daga na SP Corazon Holdings Incorporated. 1,500 na trabaho ang darakan Fuji, alagad da pinjente ang pagpapatugdo kan kumpanya sa site, huli tada ipapirmado kan Malacanang ang aplikasyon na gibuhon ining Ecozone. Pinursige ni legasyon na madagos ini hasta ma-issue ang deklarasyon bilang economic zone kan Hulyo asin PEZA Certificate of Registration kan nakaaging bulan. Piglalauman ngunyang madaraan parke nin 10,000 na trabaho hali sa kantidad bilyones pesos na local asin international investors sa lado nin industriya, siring kan manufacturing, processing, business process outsourcing, maging information technology. Bentahe sa Ecozone ang magkapirang tax exemptions sa mga investor digdi. Sigun Kipanga, nasa rumang Bicolano hali iriga, nasa public-private partnership ang trayumpo kan Ecozone. Kaipuhan man ang inobasyon digdi urog na pag-abot sa KIST o Knowledge, Innovation, Science and Technology.
the completeness of the economic zone being integrated development, I think it's enough attraction to be able to attract investments. By the way, yung mga investors natin ngayon, they just don't look at the infrastructure. Okay, so they look at the green label because to them this is a source of competitiveness. So I think Naga has everything for us to say that it's actually ready. Services, and then you level up into manufacturing, and with all our support. I said that it's going to be soft sell because once you have your anchor locator, it will now attract potential investors. Kasi yung mga investors natin, even Fuji, they don't operate stand-alone. They're not island mode. So they need to bring in yung support group nila to develop the ecosystem for them to be viable. Siniguro ni ERDC Chairman Engineer Emeterio Aman, susog sa Green Township Development na konsepto, environment-friendly and eco-zone. Lalampasan pa ang 30,000 na kahoy digdi, mantang ang mga edifisyo hasta 5 eskalon sa Naanlangkaw. Magkakaigwang water treatment facility, underground and connection kan kuryente, asin nakahanda para sa solar-powered energy. Our ratio of land use will be 50% only for residential and commercial, while the other 50% will be allocated for open spaces for us to enjoy the environment, to play and relax. Sa laog nin tulo sa 5 taon, mailalatag sigun kilagasyon ang infrastruktura sa NCIP. Mapahiwas kan mga tinampo asin pampublikong mga kagamitan. Posible sa nang kulangon ang 25 hektarya ang kinamumugtakan kainingunyan kung ikukonsiderar pa ang pagpapadakula kan proyekto. Alagad nagaasa ang alkalde, mauutob kan PEZA na maibugtak digdian mga investor lain sa syerto ng operasyon kan Fuji. Joint promotions with the chambers. I mentioned about Japan because we're getting a lot of invitations from Nagoya, and this is like your Detroit in Japan with all the automotive companies, suppliers, support providers, they're all there, and we will make a pitch so that they will consider Naga City and Kamso. Lugod, magdagos-dagos na po ang pigihilintang economic progress kanaga para sa karahayan kan lambang Nagenyo. Totoo nang gad ang satuyang kurahaw asin kamautan. Naga na, uswag pa. Portion man kan lote sa NCIP ang tutugdukan kan convention center na may 5,000 na kapasidad. Primerong economic zone sa Camarines Sur ang NCIP, pandua sa Bicol, sunod sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, Naga City o Ciudad de Naga na mantinir ang pagiging overall most competitive component city in the Philippines sa laog nin tulong sunod na taon. Ang detalye sa halik kay Joel Solina. Up first, congratulations. I'd like to call on Naga City, Camarines Sur. Sa laog ning tulong sunod na taon, na mantinir kang lokal na gobyerno asin kan Ciudad de Naga ang pagiging overall most competitive component city in the Philippines. Sa natapos pa sa ng Philippine Creative Cities and Municipalities Competitiveness Congress na ginibo sa Manila Hotel kang petsa 28 kan Setyembre 2023 na pigpadrinuhan kang award-giving body na National Competitive Council asin kan DTI. Ang Naga City naginota asin namantinir ang first place ranking sa innovation sa infrastructure. Nagsakat sa first place ang Naga City gikan sa dating second place kang nagtalikod na taon. Sa resiliency, mantinidong second place. Nagsakat man, gikan sa 6th place kang 2022. Ngunyan niya una sa 4th place ang Naga City sa economic dynamism. Dangan sa government efficiency, gikan sa dating 14th place kang 2022. Nagsakat asin urog pang nag-improve ang Naga City ngunyan na nasa 5th place ranking ngunyan na taon. Sigun kay Mayor Nelson Degacion, ang gabos na ini patunay na ang syudad ding Naga nasa maray na kamota, patunay na padagos ang paglapigot kan syudad asin kang gabos na leader kay ni maging mga empleyado kang gobyerno lokal na mas pang mapaurog ang pagtauning serbisyo sa namamanawaan na parte kang nagdadanay na good governance sa lindong kan sa iyang administrasyon. Ini po, affirmation po ini, confirmation
na nasa tamang dalan kita, nasa tamang direksyon, tama si ginigibot ta. Bagamat bako po kitang perpekto, pero ang malinaw, base po sa paghusga, base po sa pagsukol kan Department of Trade and Industry, manunungod po sa inaapod na Cities and Municipalities Competitiveness Index, na kung sa inot na pagkakataon, gabos na mga munisipyo, gabos na mga syudad, gabos na mga probinsya, nagbali as in pig-assess. Insofar as independent component city category, kita po ang number 1. So, top 1 overall po kita kan 2021, top 1 overall most competitive component city kan 2022, as in sa pantulong pagkakataon po ngunya na taon, kita man po giraray ang top 1 overall most competitive component city. Napansin ko po duman sa ranking ta, kung daita po na-maintain, nag-improve po kita. Again, indikasyon po ini na tama po si ginigibotan. Para din po sa Sakuya, indikasyon din po ini, as in base sa pagsukol kan Department of Trade and Industry, na we practice good governance in Naga. Dahil ko na po sasabihin si Tuyaw kan iba. Basta ang malinaw, maray ang pagpapadalagan po kan syudad. As in, ini pong award na ini, resibo patunay. Sumpay pa kang alkalde na sa istorya kang competitive summit ang Quezon City pasana ang nakakuaning parehong tulumpita siring kang Syudad Dignaga ngunyan na mga panahon. Nanotaran ko po na sa istorya kan competitiveness summit, duwa pa lang na local government units ang nakagibo ning inaapod na 3-pit. Ang inot ang Quezon City, ang Pandua, Naga City. So, kita pa lang ang nakagibo kayan. Mayo pa nakagibo nin 4-pit, meaning sunod-sunod na 4. Sa masunod na taon, susukulon kita giraray. Hopefully, makabali po kita giraray. O kaya, manggana kita giraray as top 1 overall most competitive component city. Ang kaipuan lang po, ma-maintain sa ginigibot and improve in those areas na medyo mababa nindiit ang sa tuya pong score, ang sa tuya pong ranking. And I think if we do that, baad mangyari po 4-pit. Pero habang ko pong panginutan, makabali lang po kita sa top 5, dako lang bagay na. Pero ang sabi ko po nga ni, may award umayo, ang mahalaga, si impact, si positive impact, si positive effect, kan mga pinagpagalan ta, kan mga programa as in proyekto na pigi-implementar ta para sa tao, para sa mga Nagenyo, para sa Naga. Iyo po ito mas para sa kuya, mas halangkaw na level nin sukulan. Niresibi ni Mayor Nelson Ligacion ang nasambit na mga awards kan syudad kay iba sinda City Administrator Elmer Valdemoro, Konsehal Joe Perez, PDAW Head Attorney PJ Barosa, CEPIO Head Allen Ruyandanga, asin Investment Promotions Officer PJ Ligaspi. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. Aksyon kan Naga City Hall, harani sa Naga City Industrial Park, magiging bintahi susog ki Konsyal Salvador del Castillo. Ang detalyes kayan halik ki Risa Santos. So kung igwaman ng mga masunod na opisyal kan syudad, nababaguhon niyan, kalukuhan ang gigibuhon nila. Sa obhetong mapakarhay pa ang estado kan empleyo asin ekonomiya kan Naga, no questions asked para kay Konsehal Salvador del Castillo ang pagpasar kan ordinansa asin dagos ng pagrealisar kan Naga City Industrial Park nangunyan saro ng Special Economic Zone. Alagad mayo pa man ang nasabing zona
Pigtutulod na ni Konsehal Salvador del Castillo na maibalyo ang City Hall sa mas mahiwas na lugar hali sa kinamumugtakan kaini sa J. Miranda Avenue, sakop kan Barangay Concepcion Pequeña. Pink-advance ko na yan sa mga pag-iriba na ang siyudad maghanap na ning sarong dakulang lugar. Igdi sa Laog Canaga, most probably igdi San Felipe, Pacul, Cararayan, para i-relocate na ang City Hall. Why? Ang City Hall, congested ng maray. Kung minsan makaapat na ikot ka, dahil ka pa makakuha ng parking area. Ang land use plan ka yung City Hall building sa kakan compound, mga 1950s vintage pa. So dahil na siya angay sa presenting panahon. Piga-antisiparan ang pag-uswag ng GAD sa Upland Barangay kung sa inharani sa NCIP na magiging angay man na bagong lokasyon kan City Hall para sa mga opisyal na transaksyon kan lokal na gobyerno digdi. And ang pinakamahalaga, kumako kita mabuk, iluluwas ta ang City Hall, halig sa lugar na ini pasiring sa yan either San Felipe, Pacul, Cararayan area. We will be creating another drought area. Ngunya na yaon na niyong Naga City Industrial Park sa Carolina. It will complement na ma-create na kita ni CBD4. Kasabay kan pagtugdas kan NCIP, ang padagos na pagpahiwas kan mga tinampo, palaog asin paluwas sa Upland Barangays. Aagihan pasiring sa itaas ang bagong Balatas Development Site kung sa inpigtala ang ibalyo na ang ibang opisina kan City Hall. Alagad kung dagos ng hahaleon ang makasaysayang City Hall sa presenteng lokasyon kaini. Ini ang padagos na pag-uulayan pa kan Konseho kan Syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, DILG National Evaluators yaon sa Ciudad de Naga para sa Seal of Good Local Governance ngunya na taon. Ang detalye sa halik kay Joel Solina. Bisita sa City Hall aldaw na Miyerkules, petsa 27 kan Setyembre ang mga SGLG National Evaluators kan DILG Central Office para man sa Seal of Good Local Governance National Validation sa pahinginot ni Local Government Operations Officer 5 Christine Jan Tomial kaiba si LGOO 3 Franz Cristel Rapanota. Como saro ang Syudad Dignaga sa mga syudad na nag-qualify sa national level matapos na mapasaran ang regional level evaluations. Saro ang Naga City na pinaglalauman ng mga kakuha kan nasambit na pagwisto asin honra gikan sa nasambit na prestiyosong awards na pigtatao kang DILG sa mga lokal na gobyerno na nagpahiling asin nagtaoning innovative local governance practices dangan mapasaran ang mga kriteria sa natigihiling kang SGLG magpuon sa financial administration and sustainability, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, sustainable education, business friendliness and competitiveness, safety, peace and order, environment management, tourism, heritage development, culture and arts, as in youth development. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, naglalaom ang gobyerno lokal kang Naga na mapapasaran kang syudad ang pagsukol na ini kang SGLG kumo dagos-dagos ang paglapigod kang syudad na mas pang mapauroga ang pagtao kay nining silaga asin maray na serbisyo para sa lambang konstituentes kang Naga. With or without the award, kumbaga si award is only incidental o kaya bonus. Ang mas mahalaga si padagos na pag-inguha sa parte kan mga opisyales kan syudad, siringman kan mga sa mga pagtitiwalaan ta ng mga department heads and all employees, pag-iinguhan na mas mapakarahay pa si pag-serbi, mas maging satisfied, mas maugma ang Naga.
Mientras tanto, sinabi man ni City Administrator Elmer Bardemoro na talagang dakol niya na anti-gihiling na criteria sa ang DILG para sa SGLG na talagang dipisin. Alagad positibo ang gobyerno lokal na sa pamamayon ni Mayor Legasyon na anis ini mapapasara na asin magiging potential passer para sa Seal of Good Local Governance sa national level. Ang resulta, ang national validation ipipresentar sa National Quality Committee i-endorsar asin maagi sa deliberation antes ang screening kan Council of Good Local Governance. Sagkod na maaprubahan ang list of passers o final stage of results bago i-endorsar sa DILG Secretary and Undersecretary nang digdi na isusunod asa pinaglalauman sa masunod na bulan may papaluwas na ang official list kang SGLG awardees para sa 2023 kasabay kan Local Government Month celebration. 2018 po awardee kita kaini alagad sa mga nagkapirang taon medyo difficile na po kaya sa mga criteria and ako lang areas ang kaipuhan na mapasaran. So sa ngunyan po kabali lang kita sa tulong munisipyo asin syudades digdi sa Camarines Sur na pwedeng mag-qualify kaya nga ngunyan nagkakaigwa ng national validation. Tapos ini ang result kanina. So pagkatapos po kaning validation magkakaigwa ng pag-urulay itong national validation team para po ipag-urulayan kung magkakanigo bang awardan ini mga pig-validate na mga munisipyo asin syudades digdi sa Camarines Sur. Ano ang perspective mo? Naglalaon po kita. Hopefully po makuata this year and para po kumbaga maging awardee manggiraray kita kani yung Seal of Good Local Governance. Ano sir si importance kay ni pakuha kitang seal na ari pa naman? Siyempre po national recognition ini gustong sabihin kung kita awardee and kita na-compare kang seal gustong sabihin yaon manggiraray itong pagmantiner kang good governance digdi sa siyudad ng Naga. Para sa Naga Ngunyan, Joel C. Mientras tanto, salary rate sa Naga City Industrial Park siyertong masusunod base sa ipigsusugo kan lay. Ang detalye sa hali Kirisa Santos. Sa laog nin tulo sagkod 5 taon, piglalaomang mapuon ang pag-usbong kan industriya sa economic zone na Naga City Industrial Park. Piganti si parandigdi ang labidjes mil na trabaho, prioridad ang mga nagenyo. Pwedeng maikumpara ini sa mga existido ng Eco Zone sa Santa Rosa, Laguna o Batangas. Alagad sa hapot, kung masusunod kan mga kantidad bilyon pisong investment industries ang salary standard kanyaon sa National Capital Region, da ipaposible sigun sa mga konsehal kan syudad. So, dai parehas ang sweldo kan Metro Manila sa Calabarzon, Region 7, Western Visayas, Bicol, hindi ba man sina sa agricultural sector, sa industrial sector. So, ma-apply manggiraray si presenting sitwasyon pag-abot sa sweldo. Obheto kan Eco Zone sigun sa Philippine Economic Zone Authority na madara sa mga probinsya ang mga investor tanganing makabawas sa pagkapiot kan National Capital Region, partikular ang Metro Manila. May dugang na insentibo ang LGU sa mga empleyado kan mga kumpanyang maut magbalyo sa syudad hali duman. Alagad susunodon pa manliwat kung ano ang pigsasabi kan Regional Wage Board sa tamang pagpasweldo sa mga probinsya. Legal ang sweldo according to what the law dictates. Taday pwede pong mag-violate ang locator, ang ta-violation yan, pwede silang pahalion tulos. Ang saro sa mga kondisyones kang industrial park, kang government-sponsored projects, dapat i-obserba po ang tamang labor rates. Epektibo kan Hunyo taon 2022, 570 hasta 610 pesos kada aldaw ang minimum wage sa pribadong sektor sa NCR kumpara sa 365 pesos kada aldaw sa Bicol. 425 hasta 443 pesos kada aldaw ang minimum wage sa Region 11 na iyo ang pinakahalangkaw sa mga rehiyon sa bilog na nasyon. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos.
Mientras tanto, Business Forum on Special Economic Zone, pinanginutan ni PESA Director General Teo Panga. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Kadpet sa 24 kan Setyembre 2023, aldaw na Domingo, matapos na mapirmahan kan Presidente kan Nasyon asin madeklarang Special Economic Zone ang 25 hektaryang Industrial Economic Zone asin Export Processing Zone na makukuha sa Barangay Carolina. Tulos nagkaigwa ni Business Forum sa Avenue Plaza Hotel kay ba ang mga top officials kan Philippine Economic Zone Authority sa pangingenot ni Director General Teo Panga. Sigun kay Mr. Well Oliver, Executive Director kang Naga City Investment Board and Tourism Office, na kulang bagay na igwanig siring na Business Forum kay ba ang mga local entrepreneurs asin mga business owners urog na yaon mismo si Director General Teo Panga asinan sa iyang 7 mga senior leaders sa Philippine Economic Zone Authority na iyong may otoridad asin may expert opinion nga ring makapagtaoning advice dangan magtukara ni mga topics para sa interes, incentives asin benefits kan mga local investors na mawot na mamuhunan asin magkaigwa maning network and connection dangan maging accredited providers sa mas darakulang investors, mga national and international investors na matindog ning negosyo sa Naga City Industrial Park kung saan nainutadigdi ang Fuji Industries. Business Forum na ini in connection naman sa bagotang bukas na Industrial Ecozone para maaraman ta po kung paano ni ma-operate asi paano man makikipartner asin makikinabang ang mga local na enterprises. Kasuro baga pong concern yan bako malang itong ma-allocate na mga darakula ang kaypuntang ilingon, dapat makinabang man si lokal na ekonomiya. Pero at the same time, para po sa karaman kang gabos, bukod po sa Industrial Ecozone kaya, igwa kitang 5 IT zones. Oo. So itong mga IT zone, tapong developers, asing IT zone locators, siyaon man po digdi, para po kay igwa po silang mga concerns, mga kahaputan sa PESA, mahaputan na po na especially, nayaon po si DG Panga, asin ang 6 o 7 niyang mga senior leaders sa PESA. Incentives, paano mag-avail. Kapag kaya po halimbawa nag-operate ng sarong ecozone o nakalocate sa sarong ecozone, igwa pong mga procedures sa sinusunod para po para ma-avail mo man si mga incentives. Ano baga po yan, ang sarong ecozone is considered a separate customs territory. So igwa pong igwang mga didiit pong procedures na dapat pong sunodon. Dugang pa ni Mr. Olivera sa parte ka sa indang opisina asing kang gobyerno lokal aasistehan ninda ang mga SMEs asin local investors urog na may mga prospective local entrepreneurs and investors na potensyal na maging eligible sa PESA asin kayang mag-invest sa Ecozone partikular sa Naga City Industrial Park. Yaon man sa Business Forum ang mga nasa akademya kumo ini ang matrain asin mamolde kan mga skilled workforce and manpower asin human resources na kinakaipuhan ka mga industriya asin information technology companies na mamumuhunan sa Syudad Dignaga na maempleyo ning sobra sa 10,000 na mga individual. Igwa po kitang mga local enterprises na naglo-locate man sa Ecozone. Igwa man sila mga proyekto na eligible po na for registration sa PESA. Igwa mo po tang mga imbitado po di hali po sa academe. Kasi importante baga po itong human resource pool. So in fact po, experience ta po yan daw sa mga IT parks para po magdarakula itong mga BPO firms na digdi. Partner ta po sila sa mga local universities and colleges na para po maray si pag-develop kang talent pool. Bako itong pagkakagraduate sa sabiyon tang may mismatch ngaya. So nagkaklase pa sana, nag-uurulay na po sinda kung paano. Mientras tanto, sinabi man ni Engineer Boy Aman kang Enjoy Realty Development Corporation ang developer kang Naga City Industrial Park. Ehemplo ini kan maray na pagtatarabangan kang gobyerno lokal kang Syudad Dignaga asin kang private sector para man sa kapakinabangan kan lambang Nagenyo asin magbukas ni mga oportunidad bako lang sa mga international investors maging sa mga local investors na madarama ning ganan asin kabuhayan sa mga konstituentes kan syudad. Ini ang ehemplo ning kooperasyon kang private-public partnership So kaming nasa private sector na mga realtor, developers,
ang ginigibutan, nagpipreparar kita ng mga properties na kung umigdi ang investor, nakursunadahan ang nagang igding mag-invest because kita nga ni baga itong 2 times na consecutive year na most competitive city. So dakulang maray ang mga naghihiling sa Naga sa maray na paggobernar ni Mayor Legasyon na maray na investment climate igdi sa Naga. So kabali po sa programa may kang Enjoy Realty na maghanda ni mga property na pag nag-igdi ang investors ready na. Tama sakit po baga ang pili ning property kung maigdi ka na pag nag-igdi ka gusto ka nga ning mag-invest pero inot ang babakalon ang babakalon mong daga. Kung may daga man, baka may tenant, mapahali ka pa ng tenant, ma-convert ka pa, ma-apply ka pa ng development permit, and then magabos na other licenses. So, yan pong prosesong iyan, ginibutan na. Na inantisipartan na yan. Tangarig, makatabang kita sa lokal na gobyerno, sa mga investors na maigdi sa Naga, na ready ang sa tuyang syudad na mag-accommodate ng dawa si isay na investors na gusto maglawag igdi. Hindi po sa kooperasyon kang kang syudad kang Naga, puun ki Mayor, asin sa sanggunian, na sindaman so nag-a-approve ka mga development permit. Sinabi pa ni Engineer Boy Aman na Sarong Township Green Development Area ang sa indang i-develop para man mas dakol pang investors ang maengganyara na mag-invest sa bagong muknang Naga City Industrial Park. Ang konsepto taigdi is work, live, and play. So the whole of Haciendas de Naga, it's a 105 hectare property na ang 25 hectares kayan allocated for a place to work. Kung industrial park. In the future, aruken ang satuyang pangiturugan bilang licensed na urban planner and consultant, ginibutan na arukayan ang konsepto. And then igwapa kitang itong sinasabi ko na more or less 15 hectares na para sa sa technopark. So mga call center na may allocated kita diyan. And then igwamang kita ning golf course na para to play and to relax, and parang yan ang open space para may breather ang community. And the rest is a mixed use. Ang gustong sabihin kasi pag mixed use, saka yung inadapta itong konsepto ng walkable community, ang gustong sabihin kayan, everything that you need in the community is reachable within 10 minutes. It's either by walking, by cycling, and by car. Gusto ko nga ning ibalik diyan itong kalesa baga igdi sa Naga, tangaring environment friendly kita. Para sa Naga Ngunyan, Joven Sulina. Mientras tanto sa iba pang bareta, hira sa tipikal na pamilyang Pilipino o tipikal na pamilyang Pilipino, luhay-luhay na ang naghihira. Ang detalye sa Halikiri sa Santos. Ama bilang harigi, ina bilang ilaw, asin ang mga aking tagasunod, na mantinido ang pagkaburunyog asin dayupot na pagkamuot sa kada saro. Ini ang tipikal na pamilyang Pilipino kaidto. Alagad sa obserbasyon kan Bantay Familia na nagseselebrar kan Family Week puun kan Lunes, natungkusan ang pirang pagbabago sa estruktura asin tinatawan balor kan pinakapundasyon kan sosyedad sa paglihis kan panahon. Enot sigun ki Bantay Familia Chairman asin Naga City Vice Mayor Cecilia Veluz de Asis, ang papel kan ama asin ina na dai eksklusibo sa tunay na magurang kan aki. Igwa na kitang pamilya na same sex ang parents, di ba? Igwa kitang mga lola o lolo. Ngunyan ang konsepto kang family, bako na lang itong dating konsepto. Lahan, dai inaako itong ang magpartner na parent. So, bumaba si grades kang aki. So, yung hihilingon mo kaya, nagsisimbag kita sa mga pagbabago. As in, dai taman dapat i-exclude ang araw ka iniyo just because they do not belong to the normal category of a family, i-exclude na sinda. Itsipwera na sinda, tada sinda mako-considered na family.
Huli man sa teknolohiya sigun pa kidi Asis, dain na natatawan importansya an hararom na pakipag-ulay sa kada saro sa pamilya, rason tanganing urog nawawara sa tamang direksyon ang mga aki, magin mga magurang. Na mas gusto pamiskin nasa nasa kaasubangan na kang kakanon, kang lamesa, ang kapot pa kang mga aki, cellphone, ang laptop, o miski ang parents nagkakakan, pa kang trabaho ninda. Ang ko ito ko tang trabaho, dahil nadarahon sa harong. Taan na lang yung pagkakatwag, nasa harong na ko pag nag-uli na kaming mga parents, na set aside si trabaho, and then, pagkakan mo na, asikasuhon si mga aki, hapot-hapoton. Nakaaging Lunes na nakarecover nin gada ng umboy sa sanitary landfill kan syudad. Sa Talaacan Bantay Familia, bako ini an enot na kaso na mantang nagahaloy, pahubenan an apektado o naaabuso. Daklan sa muya mga huben. Sabi ko nga 12 years old, 13, 15. Ang pinakaano na lang sa mga samuya na nga nagdibo. Kung baga nagdadalaog mga aki pa, siguro ito ang tinatara mo kaya tigsasuggest, although baka anuhon kita kang ibang parents. Elementary pa lang, dapat magtukdo na kita kang mga araw ka mga precautions, si mga kaya kita high school, garo too late. Mas dakol na sindang aram. Ako nga Aminado ni Di Asis, kaipuhan tutukan ang pamilya na iyo ang naguhulmakan maray na namamanwaan. Sa mga nangangaipong solusyon o abiso manungod sa pagpapamilya, bukas ang opisina kan Bantay Familia sa Naga. Council kami. And then pati sa mga doctors na and lawyers na mga nagpo-volunteer man sa Samuya. Kumbaga one-stop shop na ang Samuyang may mga problema, bako lang babae, bako may lalaki, may mga LGBTQ, pati mga lolo-lola na nagkakaano. Open po kami, siguro pag paghapot na lang kang cellphone number ko, open man po ako. Maglalaong pa muna, confidential ang gabos na naglalaog dyan. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang mga bareta, mga jóvenes sa Ciudad de Naga, pigiing kaminar ka Naga City Youth Development Office magpartisipar sa pigaapod na youth project proposal para sa inaapod na Safe Community. Ang detalyes, haliki Joel Sulina. Grupo o solo, pwedeng magpartisipar asin magsumiter kan sa indang project proposal o ideyang hinahamaan para man sa pagkakaigwaning Safe Community kan mga kahobenan na pinag-identify mismo kan mga hobenes na problema asin tataonan ning solusyon o pagresolbera. Ini ang sinabi ni Mr. Dada de la Rosa, OIC kang Naga City Youth Development Center. Kaya ba si Mr. Dom Noblesa, Project Manager kang Safe and Sound Cities, Naga City, kung saan padagos nindang pinag-iingkanyar ang grupo o ang mga hobenes na igwang nahihiling na mga problema na igwas hindang pwedeng maitaong solusyon o igwang na-identify na maray na ideya o mga proyekto para man sa saindang komunidad na mga katabang sa sektor kang jóvenes maging sa saindang komunidad na welcome na maisumitir ang proposal sa opisina kang Naga City Youth Development Center. Sa presente, igwa ng 12 proposals kan mga grupo o solo na mga jóvenes na nagsumitir sa opisina kang NCYDO na mga kabali sa listing na pwedeng mataunan ng funding gikan sa international non-government organizations, arog kan Safe and Sound Cities o S2 Cities, Whistle Foundation asit iba pa na nagtatabang asin nagsusuporta sa mga programa o mga proyekto para man sa ikararahay kan mga jóvenes maging kan komunidad. Sagkod Septyembre 30 ang deadline kan submission kan mga interesadong jóvenes edad 15 sagkod 24 anyos daron sana o makipagkoordinar sa opisina kang NCYDO sa Civic Center para sa dugang na mga detalye. Pwede sinda mag-submit nin mga projects, mga proposal po, mga ideya, asin pipilion mi po digdiyo, inot po ning 10. Ini 10 pong ini tatabangan meaning i-enhance ang project. Patungkol po ni sa safety kang youth sa Ciudad kang Naga. So in partnership din po sa effort po kang Public Safety Office, kaya lang po ini ideya kang jóvenes, hali isa jóvenes,
asin susolusyonan kang hobenes. Asin po, igo nakatalaan digding pondo, hali po dumasan ako aming funding sa S2 cities, na nag-aabot po ning medyo dakula man siya, milyon man po siya. Pero de po nangangahulugan ini, nasaro, doa, o ano, basta po, depende duman sa indang project po na isasubmit, pipilion mi po si 10 asin tatabangan ming edit. Para sa Nagangunyan, Joel Smith. Mientras tanto, mga obrero sa pribadong sektor sa Kamara ni Sur Asin Ciudad Dinaga naguhurot nin 50 pesos na dagdag sweldo. Ang detalyes kayan, hali kay Risa Santos. Epektibo kan Hunyo 18 taon 2022, ipinautob kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang minimum wage sa sweldo kan mga obrero sa Bicol na 365 pesos kada aldaw. Padagos po na magkaigwaning paglangkaw sa sweldo ang mga magagawa or trabahador igdiyo sa Region 5 dahil sa tuyang sitwasyon sa ngunyan bako na niyong suba-suba kundi ang lalo na sa may mga pamilya ngunyan bako lang ito hong sulong or sa mga single na empleyado dahil kung ihilingon ta miski nga ni single siya sulong nagtatrabaho ay dai pagraray kulang pa sa pang-aral daw niyang pangangaipuhan. Huli sa petisyon kan Union asin moto proprio man kan Department of Labor and Employment, nagkondusir din wage consultation kan Martes entre labor group, manihamiento kan negosyo, NEDA, DTI asin DOLE. Susug sa datos, 1.3 sa 2.5 million na labor force sa Pilipinas ang salary asin wage earners. Mga 40% kaini anyaon sa pribadong sektor, mga 12% ang hali sa gobyerno. Pinakadakulan obrero sa lado nin serbisyo, sunod sa industriya asin agrikultura. Nagluluwas na sa enterong rehiyon sa nasyon, panlimaan Bicol sa may pinakahababang pasweldo. Sarong workshop ang ginibo durante kan konsultasyon sa hurot na daing mababa sa 50 pesos ang aumento sa sweldo. Alaga daingon na digdi na kiaram ang DOLE, kundi dinangog sa naan sentimiento kan lambang imbuelto hasta sa pinal na pampublikong pagdangog kaini sa Oktubre 2. The board will sit, magdi-deliberate na kami. So, dala-dala nila yung mga nakuhang information coming from the different consultations. So, magdi-deliberate kami yan and we are given 30 days to issue a wage order. Sigun sa DOLE, hahalaton muna na maaprubaran kan komisyon ang wage increase hasta maisa publiko. 15 dias matapos ang publication, saka sana magiging epektibo ang aumento. Ang commission po, wala pong timetable yan. So, it can be 1 month for them. Sa ibong kaini, naglalaom ang mga obrero sa Bicol, positibo ang magiging resulta kan konsultasyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mga nagtarabang tanganing maging malinig tulos ang Ciudad Dinaga sa tahok ang mga naging kasributan sa Peña Francia Fiesta, pigpasalamatan kan Solid Waste Management Office. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Ilang aldaw matapos ang kasibutan sa sobra sa sarong simanang selebrasyon ng Peña Francia Festival bilang pagpapasalamat sa pagtaong suporta sa tabang para sa pagmantinir kang kalinigan kan syudad, sarong simpleng seremonya asin awarding ang pigtao para sa mga volunteers, private sectors, mga katuwang na opisina asin mga eskwelahan ang ginibo kang nagtalikod na Lunes sa flag raising ceremony sa City Hall grounds. Sigon kay Engineer Joel Martin, Hepe kan Solid Waste Management Office, kung mayo ang partisipasyon asin tabang gikan sa private sectors asin sa mga volunteers gikan sa mga eskwelahan kan syudad maging ka mga opisina kan City Hall. Dai mapangyayari ang marikas na pag-restore ning kalinigan sa kasentruhan kan Naga. Antes asin matapos ang mga civic and religious events na ginibo in koneksyon kan selebrasyon kang kapistahan kung kaya pinagmaray kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligasyon na bistuhon asin pasalamatan ang lambang nagtarabang para sa kalinigan kan Naga. Sigun kay Engineer Martin sa laog kan simanang nasampi
total na 2,439 na tonelada ning mga basura ang nakolekta ninda. Katuwang ang mga nasubling mga dump trucks and heavy equipments kan mga private companies, mga estudyante kan mga private and public school, maging kan mga personalis kang iba pang mga opisina kan city government, asin kang MNWD na nagturuwang-tuwang sa pagtipon asin paghakot kan mga nagkawaralat na mga basura ngaring maibalik tulos ang kalinigan. Kadakol po si dapat ang pasalamatan si nagtarabang po sa to. Si mga construction company, si Philworks, si Ma'am Grace De Leon, si Sir Aman, si Engineer Aman po, nagtabang po sa to. Si Mr. Rene Riniba, nagtabang po sa to. Iba pa pong construction company na nagpadara po, nagpasubli ng dump truck, heavy equipment. Kaopisina ta po ang City Engineer's Office saka ang City ini po bagang sa City Maintenance, City Parks Maintenance, si Engineer Koki, tapos po si mga eskwelahan ta pribado sa kapanggobyerno po, nagtarabang man po sa to para po mas mapadali ang paghahakot ng basura, asin pag-apresyar po kang kaldawan, pagsilibrar po kampanya Prensa Fiesta. Aminado si Engineer Martin na sa kabilugang numero o toneladang nahakot kan sa itang grupo nasa 500 tons kaini mga plastic waste kabali ang mga residual waste. Kung saan isinasalang ini sa pagproseso para ma-recycle asin magamit bilang materials na pwede pang mapakinabangan sa lingdungban kang Waste Diversion Technology Program na pinag-iimplementar kayo sa indang opisina ngaring manimitaran ng toneladang basura na dinadara sa sanitary landfill sa San Isidro. Ang 500 tons po ito, plastic. Kabali na po dyan si mga residual, kabali na po dyan si recyclable. Ang problema po, si residual sa naman. Ang residual po kada kulay, halos 2,000 kilos or 2 tons po si residual ta. Na kung ilalagta po sa landfill, makakapano po ito. Kaya ang ginigibot po nga ni baga itong programa ta, duman sa Waste Diversion Technology. Piko-convert po si mga residual plastic sa fuel para po mas magamit ta. Mahalo na po pati niya ang krudo, ang gasolina. Kaya po nagagamit na ito. Ito man pong mga eskwelahan, sinagpapara irigot po na matabangan kita. Kan September 8 po, si prosesyon ni Mahal na Ina, nakapaglinig po tulos kita. September 17 po, pagkatapos kan si Plovial, naglinig tulos kita. Kaya po halos dakulang pasalamat asin pag-apresyar po sa tabang na pigtausot. Tuya po kan pang pribado asin po pang publikong mga opisina. Pati na pang eskwelahan. Dugang pa ni Engineer Martina na igwa pang mga darakulang aktibidad ang inaantisiparan kan sa indang opisina ngunya na taon na asin aminado na kaipuhan pa manggirari ninda ang tabang kang publiko para masiguro na mamamantinir ang kalinigan kan syudad. May maralaog pa po kita mga activity. Ngunyan na po bagang November, ito na naman All Souls Day, All Saints Day. Pag December po, si Christmas na naman, sa kapag January 1, si New Year. Kaya po hanta po ang tabang. Kang sa tuya pong pag-iriba sa City Hall, pag-iriba po sa Siyudad ng Naga, mga private companies, mga eskwelahan. Tangani po naman sa objeto baga kasi itong alkalde na malinigan tulos-tulos po ang Naga. For every occasion or any activity po sa loob kan sentro. Para sa Naga Ngunyan, Joel Zunino. Sa tuyang huling bareta, manlain-lain na government sector nagtripon tanganing reviewon ang lay mapapadapit sa mga derechos kan CICL. Ang detalyes kayan hali kay Risa Santos. Lain sa mga kasong panahabon sa siyudad ni Naga sa Talakan PNP sa Camarines Sur, physical injuries, damage to properties as in rape, ang pinakadakol na kasong kinaiimbeltuhan kan Children in Conflict with the Law o CICL. Sa irarom kanlay, mayo nin paninimbagang kriminal ang nag-iedad 14 pababa. Konsiderado pang menor de edad, alagad posibleng manimbag sa lay ang nag-iedad 15 sagkod 17. Kung paano mapaparhay asin mapaprioridad ang kapakanan kan mga CICL, ang mandato kan Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Digdipig sentro ang urulay na ginibukan pulisya, social workers asin media sa Naga. So yung lowering po ng age of criminal responsibility, which is kapag
15 and below ang edad ng aki is kinoconsider siyang innocent under the eyes sa mata ng batas. So wala po siyang criminal liability and different po ang treatment sa kanila dun sa above 15 but below 18 years old. So dun sinasabing nagkakandak ng discernment ang ating Local Social Welfare Development Officer. Sa ating pong batas, ang RA 9344, ang kinoconsider dyan is yung best interest of the child. Ano po ang mga benefits nito sa 93 ay sa mga ating sa CICL? Unang-una, sinasabi sa batas na no minor should be in jail. Sa ibong kaini, rekonosido kanlay na dapat maitao ang hustisya sa mga nabibiktima kan mga CICL. May masasarigang proseso para digdian korte sa paagi kan restorative justice system. We are also aware that there is a victim at the other side of the story, and we do not discount the hurt and the damage caused by the CICL to the victim. But the main thrust of 9344 is for the CICL to be dealt with via a restorative justice system. Alagad kaipuhan sigun sa Social Welfare and Development Office, masusugan-ugat kan CICL na kasikasing hali sa pamilya man sana. Sa Naga, katuwang ang Barangay Council kan social workers tangani magtaonin counseling sa mga pamilya. Pag ang pamilya po marirahay, functional, maray ang values, dikit lang po kaya ang magiging problema ta. Araw po kaya ang mga experience niyo po sa mga CICL niyo po na bako lang si CICL ang pitatabangan niyo po na magbago, kundi pati si sa iyang pamilya. Alagad paano kung abandonado ang sarong CICL? Digdinatong kusan ang kakulangan pasilidad sa mga probinsya asin syudad, tangani matawan tamang atensyon urog na ang mga abandonadong CICL. Sa Bicol, dinadara pa sa probinsya nin Sorsogon ang mga kaipuhan nin rehabilitasyon. Igwa naman nin Bahay Pag-asa sa probinsya nin Camarines Norte, daipasan na nahahaloy. Put up kita digdining Bahay Pag-asa or mga youth rehabilitation centers. Ano po, Sorsogon pa kita, nagpapadara kita duman. Yes, ang mga sentensyado. Agricultural camp, maadin kita dito. So, we would like to take this opportunity, ano po, sa tabang kang media, na medyo ihagad kayan, ng araw kayan na project po. Suwestyon sa kada LGU, magbilog nin komprehensibong juvenile intervention program tangani man urog mapangatamanan an kapakanan kan CICL. An Camarines Sur PNP nagsiguro na uutob ang tamang proseso sa mga kaso kan CICL. Aperidigdi ang regular na lektura manungod sa juvenile law. We conduct house-to-house visitations and nagkakandak po kami ng mga lectures pertaining sa mga batas, ano yung mga batas para na nagpo-protect sa ating mga kabataan, particularly yung mga, ang pinaka-participants na hinihiling natin dito sa mga LGUs natin is yung mga corpus recipients, o mga would-be violators, para ma-prevent. Doon tayo sa prevention. Kasi kapag ka nag-file na po ng case, medyo ano na yan, doon na tayo pupunta sa restorative justice natin. But then when we prevent, mas magiging effective yung ating ginagawa. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Lugacion, Vice Mayor Nene Diasis, kan sangguniang panlunsod Kanaga asin kan bilog na ANA News and Public Affairs Team, inian sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sa ino Bagantabay, Maray Naga. Ang sendong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa sendong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sendong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.
Ang sa indong pigtiti kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga balaod, ikangalalan, sarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapag-ibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabato. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-orgulyo sa inaman sa gabos na panahon. Ikaw mamuna na ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon, ngunyan ika alistaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikuraw ko sa kagagsan, kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan, kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa tinapan sa gabos na
pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon manungod sa mga pulisiya asin proyekto kan syudad. Sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating minti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi natin maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasawigan, nangangataman sa tukmunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasaligan, nagana, nangangataman, nagana, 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 nagana. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon manungod sa mga pulisiya asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.